Kardom, neli Biren Singh Enghi. Jirpo don, neli nanglitum aphan lapuson inut abangphu nangvanpilo, neli kachingki chethan aphan neli hanglo, lake nanglitum arjupon longji, rat asai keklem pulotangte, ko-an akesung doma, rat asai keklem aphan kopipi chingtang nangjima, koson chingtang nangjima, kopi koson aningding nangjima, labangso experience kedotang abangphu, mane rat akam keklem abangphu aphan neli nangvanpilo, alangliphansi neli chingkipo, alangliphan neli, lahelo alangliphan neli nangpachinipo lake, alangli Longsing Teron, alangliphan pulotangte lake, rat asai klem abangphu pusi kadokave atum ta hokponlo. Lasi labangso rat asai klem along, rat asai keklem along akesung kopilo, kejoi kopilo lapen ke ko-ansi akeso, ko-ansi kangsam kachingtang nangjima alangli ke chingtangpiklo apotsi, alangli phupiklo apotsi neli labangso experience alangliphan neli arjuponpo, nangli kethan tha. Laso abang ke kesung keboi, mane nane patikung der, nane tongam der ke lagi do. Athe neli ke rat asai keklempo abang ke isi athe pensi keklem. Pirthe along vanglo pulote madu ta methang aphan ke renglo. E chong da chotelo hajira pule don noi, ha nani han cheviro ba pachejor punoi, ha nani theng chejor punoi. Lahai pen sita cheparenglo, inutvet aphan ke. Sita neli mathalo. Karbi akhei te isi paphidun hoihoi akhei la, paphipik ko bang neli pupe. Karbi atum ta penang chingthurlo. Ajahak aren along ke. Lasi keklem nangji dopik la. Sita keklem abang ta do-olo. Sita keklemdun nangji adim ta do la. Lasi ajahak along kave adim along abang neli ta kapaklemdun aphansi bor-ilo. Lasi neli ta isi akemang ke lahenlo. Pirthe ajat le chethan non. Sita neli ta khei aphan, longri aphan isi kemesen asabak ale, mate asabak akerap pidun thekji mane pu. Lasi ajahak ahin along neli ta kacherapdunji aphan mathalo. Laso pensi neli ha aphrang mata klembom vangbomlo. Pen ajahak along ke chun ta chunlo. Ining aronglo. Sita lahai along abang ke mane nangpangthekdun-e, nanglang nangmunthidun pameme de chini. Neli koson pensi kepchunsi, kosonsi public mane rat aphan ke akerap pi-un-o ma, lake nangchini. Lasi mo kedamtang ha phi phusar phusar akai pen sita men ho theklong bomlo. Monit aphan ke avedet aphi si kehok ho. Laso si kachinine. Sita ne abang ke mo aphan chini, chinine pu aphan matha damde. Sita non abang kedamtang an abang neli ta isi hini abang ke khei aphan asap ke ne ta cherap un theklo pusi kamatha do. Lason akeklem kedam bom ahut jongsi nangli keklem kedam akemang abang mepiklo sitame ladak jongsi komatne abang akaprek nangtevar dunji aphan jongsi kabor-i dokok titi pulotangte laso ahut aning che-oijin titi ason ave ma nangli? Ning che-oijin kali, ning oi pikpik, ning duk pikpik. Ahut pen ke klemklelo pu matha meme. Pulo nang nonhet neli non Karbi Language Development Board a chairman dengde ako. Neli language aphan keklem. Laso ahut ta aphrang pen man me ko la arpu dengde ko masi klem mo. Karbi MIL pachunvekji pu neli sa kemang lake non kejut nonhet alam abang lo lake. Dak neli university level kapachun. Monit atum ko-an none, neli kesung abang ke nangchinidet tahai. Seta la neli university along arpu dokok pen ma neli pachunlo, hadak he padeng-el seta ladak keklem along abang sungpik. Seta ladak neli along CEM non Tuliram Ronghang abang akehai abang nangcherapdunpiklo. Lama si dak abang kejoi dolo. Seta laso aphrang neli MIL aphuthak Guwahati bethe hai kehelat nana ne kedam neli sungpik. Kechengsi ke lahelo neli dihin ahin si ketiku. Neli jangthu kechothai mate kedamji aphan hadak kedo damji aphan damvek ne chethekpo pu pu nelo. Aso aphan ave. Chohang dam ta nangrapdun abang ave. Laso ahut ke lason son lo, ne ta khei aphan keklemji apot nangchechak pikpik. Seta mo lahai atum aphan la chohanglo phone lo pute, o, pupo. Pen second time phone kelo abang nangdengdelo. Majok ta alam chok. Lasi laso ahut inut banghini vet neli lo. 1000, 2000 abang neli Guwahati kedamte siksaklo. Ta lasi neli choche sele. Athe non la non MIL lo la lama si neli kaningje. Neli osomar atum ta kacharli ingtonlo. Amatsi bang sikai si hini ta chongdat bombomlo, longbomlo. Amat lason son akesung ahut neli osomar pen, hem asor pen, atangka chorek chorek pensi, herek herek pensi neli kedamdak. Ta isi alam abang neli kelang, hem asor abang nang support dunpik. La helo isi neli kechun along isi tekang akerap lo. Lasi lason dihin ahin lo, lapen det ke akerap along kene pulonang ajahak ajakong along, lahai along ta cherap un-e. Ke-un along ta un-e. Pulonang neli Dibrugarh University pen dak kene Karbi a-center dak vanlo. Lasi neli amen ta suning tungte, bang ta chichinilo, asong amen ta suning tungte, neli hai chethan chepumlo, lahai asong pen nangcherapdunlo, nanglitum lahai keklang, kelang ni atumlo pu, lahai dak a-center Karbi language aphan ke sona center binang ayat nang. Puta nangkecherapdun abang aphi alam lo. Neliphan ning si nangparundunlo. Acha. Lason son. Lason angbong amat, sa le klem. Oh, lason angbong pen amatsi keklem sungpik ah. Amat ladak neli Diphu along nang Karbi Language Center non 6 month certificate course hanbomlo. Lahai along kechengsi lo. Dak non Assam University along abang neli angsungse. Hadak seta Dibrugarh pen dak bikok abang kechengsi lo apot sungpik ah. Mat nangcherapdun ave, seta ha kejut ahut abang CEM la non ke Tuliram Ronghang ke aphan neli cho-approach damlo, amat alangli abang pen nang an hem nangpidunlo. Infrastructure nangcherapdunlo, amatsi aphi abang ke kejoi dolo, la-an sa kejoi. Ta laso aphrang thu ke sungpik ah. Kalang. Athe lason pen pangbar tame, je sai katiki seta, la Karbi atum ke nampi namdo si panji mati di. Kalang, kalang. Lasi kepanpi ako de bari nampipo. Nampipo. Aphi ke panbom chelangnebom, panbom chelangnebom, ha kerot an si chelangne pinji titi mati. Kalang. Lasi non an ke nangli asap tu kachelangne ning karong dam. Non abang ke dolo. Non abang ke dolo. Lason thaksi neli keklem rat aphan kamatha pu ason dotik. Neli la non LST Enterprise pu la lun ahin ke, kechilut thu lata isi rat nangchinidet tahai seta dak pen neli a-message kipiji laso isi employment isi a-platform keselamji. Lalo pen sonsi ha kechengsi broiler kapangreng. Ahut dak neli helo ke nang kepangcheng akit thetan thetan. Iti vet vet jon 5000 nangkapangreng do. Lapen amat chihunglo lata. Thik son nangthaksi anke neli journalist ahin lo dak Karbi Anglong, Karbi Anglong channel kangpucheng abang lo neli. Lata lo media ahin ta neli helo. Nangkapaprung kechenglo. Seta neli halaso ahut dihin ahin kadure ajok neli menmen Delhi van un-edetlo, irui pensi ephong apaklang. Laso ahut pen ta neli sungpiklo, aphi ke lata nelitum chehungpiklo. Thik son thaksi neli penang an keklem dolo. Non language ahin punon, non Assamese sungpik monit atum, osomar atum. Ta Assamese toktedet Karbi tok rong. Isi akejoi dolo. Lason thaksi anke dak employment generate lo. Lason thaksi akaprek kaprek along ta neli son keklem kechun dolo. Lasi neli abangke laso keklem abangke dambom lang. Un an ke Neli jongsi ethe alam nangliphan nang-arju. Je lapusonsi neli nang-arjupo. Ke-ongdung atum ke rat asai klembang, kehok damdam ke politics along mate rat chari asong along cherapdunlok atum aphansi. Kalang, kalang. Rat mane rat asai klembang, kalang, kehok. Laso along nangli pilo pudamji ke? Labang ta isi amotive, isi akemang pensi rat asai keklemlo. Halatum ta. Rat aphan rappo, halapu mo aphi election hai-i mani pen dolo. Seta lapunon lapunon seta halatum ta rat aphan keraplo. Labang mesenlo. Seta non abangke neli abang kedamtang an abangke neli ke la election pini pu abangke ave. Neli non ticket kehangji pu non la MAC aru election lo. Neli dak ticket ta hangde, lapen neli ke lason political along dunret pu ta kali. Te neli abangke isi bak mesen anat japon thekji mani. Isi bak khei longri aphan mesen mene pu neli ke laso kemang. Pulo nang non history, Karbi history ketok. Pulo nang ilitum Thong Nokbe pu chethan pluplo, Taralangso along Nothengpi pu chethan pluplo. Karbi atum chini ta bang aso chini. Kalang. Lasi bang aso aphan laso pachiniji, laso history. Lalo isi ke. Karbi atum ta kachinine dopikpik lang. Karbi atum ta dopik lang. Lasi lahai ta neli non klembomlo. Non la lasi, ove kimi atum ke chokhui dam pru ason dam pru ason lo lasi lahai dolo. Lasi lason angthaksi neli kemang do. Neli ako puthot nangphan nang-arjuthuji, labang ke lalo. Jongsi la rat chari mate rat chari along klem abang thonsi, mane rat asaikhi abang pu ta pi dokok si mate di. Lasi lason pulotangte nangli mo-et pen la election pu alamthe pudet pusi neli election along pasapsup, palidam chetpo neli karju abang ke. Election ta vangbomlo pusi. Laso along monit atum akangvai nangji abang ke koson pusi nangli, kadokave arat aphan puji. Ta mane tangka dopik aphan kangvai nangji ma, mate tangka avedet seta rat asai klempik. Lason kangvai nangji ma koson ajat si kangvai nangji. Kangvai nangji pulo neli matha ke kedamtang ason an so ka isi kamatha chelar ne. Vote pidet pehaidet aphi amonit aphan sorsa re kali. Kalang. Non het Modi kevang ahut sorsa dun re. Seta la ta public si kepahai. Public si kepahai. Lasi haladak ta emethang pen lo. Kalang. Ruling government chokche. Ma, mate so monit corruption o son pu ta emethang si kepahai. Emethang si kepahai. Ne non constituency amonit aphan nangchelangledet pu ta emethang si kangvailo. Emethang si kangvai. Lasi kedamtang an ahut abang ke ilitum kelang nangji adim langledet. Lasi non kelangdam nangji pulote neli matha cheng ateng pote inut educated amonit nang. Kalang. Lapen isi abang ke rat aphan akerap kematha pame. Lason aning kedo atum nangji. Apor chipithek. Apor chipithek atum nangji. Lasi non pen pubom nangji kalanglo. Penang to rat sai klem abang atum ke la political anat kamatha pen keklem. Lason atum ta do. Si halatum pen abang ke kalira, la rat asai aning aklong pen keklem pame. Lason atum aphan si ingvai nangpo, aning klar-et atum aphan. Lapen isi alam abang ke ahok. Politics government pen cherapre pote rat aphan la-an rap thekthe. Lata halata kenangsot. Lasi laso angbong pensi non abang ke neli pu abang ke amonit lang pame pame pensi chingvai nangji. Mo aphi sorsa ret kali ave. Kalang, kalang. Penang atum abang ke lason ta dodo. Je akhi adat abang ke dopiklo. Seta kedamtang arni an ke alangli rat akam klemkle, rat akam kopilo chinine. Chinine. Amat la just power aphan, power hunger pule pudam non mate ari adak ador ke, kedoji aphan, di, nihali keklem ke-enjoy aphan, power ke-enjoy aphan sitame alanglitum ticket kelongdunji aphan sitame thekdun long, lorli pusita, kachethan arjudun long long, ticket aphan lapu-an pan atangka bidam nangkok. Lason son a-leader atum aphan ke, nangli kopilo pudampo ke? Ke lason abang ke pahai ta le avelo. Latum aphan ke lesi chelang nangpo, athe ke latum ke methang aphan si chechini chot, lake methang a-power, methang ajakong aphan chot mati ke. Non kedamtang ante ili theklong. Seta ahok ahak ajahak tangka ave seta rat aphan rap o, political along ta cherapdun. Seta hason atum aphan abang ke lake ahok ahak. Pulo nang alangli, monit atum aphan rong job card ke selampi, certificate ke selampi, ha, government pen kelongji avarsai an kehang pidun. Lake government pen cherap nangkok. Lasi labang ke politics pusita labang ke halason atum abang ke lake kenangsot. Si halason atum aphan si lang nangji. Lasi tangka kelang pen mane non ilitum along ke hor ok tangka lo. Laso pen asap patherongpo, di untik sorsapo. Kejok damji ke, hala pha. Anke non mane political party, independent punoi mane punoi. Auto, state kehang a-party punoi mane pine khei aphan punoi. Nangchon soi, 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 soi po. Anke ingtang kringpo. Anke mo election aruilo pote abu ingrai phun, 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 phun po. Apu chevardun la. Kangvai arvi atum nanghaidet sita, mo haidet aphi ke, kehaitang ta ako hapu chingbedun la. Lapu titi. Nangli, pajut nang nelitum chingki abang apor ta dolo pusi neli kejutsi abang nang-arjupo. Nangli non an rat asai keklem bom vangbom angbong pen ning karong meme nei asai kechun lapen ke ning ke-oi nei arni komantu nangli jut? Ning karong nei pulote neli la Karbi aphan MIL kapachun helo. Karbi aphan isi literature anat isi advance lalo. Lapen ining ke-oi nai pulote la neli lahai akemang, mesen akemang along nangkasorsa dun, nangkipudun tot. Neli kematha halason kali, neli pen neliphan lason nongno nangkejodun. Laso abang helo ining ke-oi oi ke. Labang ning oi-o o. Lason dolo ma komantu? Do lake. Aphrang phrang ta neliphan Naga atum aphan longle chejordet. Lahenlo. Lapen ke neli kai angbong lata isi ining keduk nai ke lata isi lo. Naga atum aphan longle chejordet, netum ke ahakhi dodun vek vek lo. Neliphan lake personal kechelang un-e joni. Hapu pen neli a-Naga aphan kachini ta chini, neli Dimapur ta dam longle, Naga pen ta chingki longle. Lason son nongno nangkejo abang, nangkejo abang ke neli ekdom labang ke nening dukpik pik. Lapen ajak tong abang ke ahom atum pu jealousy, aning nangkesodun. Lahai atum nang ta do-o pen halatum aphan ta ining keduk keduk o. Seta bang ta sema lo. Bang ta nangkelangdun de padun nang pu hala abang ke po tingnedet titi. Nangli pherangke klembom ahut mate thekar along nangli methang ma chetot lun pen ingpubom ahut mate paklangponbom ahut isi aghotona do neli ning vanglet, laso abang neli paper me kaidut. Paper me kaidut. 2014 November. 14. Tarik 20. Laso ke kalang. So ahut ta ning dono ke dono lo. Athe neli halaso ahut ta Congress government ta council lo. So ahut abang neli corruption aputhak paklang lo. Neliphan tangka ta nangtirva lo. Seta neliphan neli so ahut deng nangji. Acha. Amat so ahut neliphan neli paper kereng sungpik an so ahut. Athe pi apotlo ma neliphan ke lake ASDC paper pu nangpukok. Seta neli hapu ke kali. Nangpu laso achoi nangpachingchoi bor-idetlo. Amat advertisement ta avelo, EM a CM pen ta thang nangpipelo. Amat lahai amatsi la ajo corruption and use. Agriculture along neli paklangdet apotlo. Amat ajo neliphan tangka so ahut lakh thom ra chitim nangpipo pu. Inut ilitum angbong amonit lo, pherangke lo. Lasi nangpachingkilo, jalo ma neli throk ra, print along dam-etlo pu. Amat bang dak bus stand along tangko. Amat pangrum pangrum dukan hang bang mina thor pidut. La ko-an aningkan ko ha? 2014. 2014 aningkan. November. Tarik 20. Lahelo laso ahut lalo. Laso nangli kaphere mate, ya, kopine lason? Kaphere pu aphere pu abang ke phere ri. Ining kejangje pu abang itu. Ining kejangje abang itu. Ining keso pu abang. Ba, la-an set ma lo ho pu. Halaso ahut public atum ta neliphan kali kali le si nangpudun thu. Acha. Son lo, lasi lata neli si ining keduk lo. Lapen lason apot neliphan nangkiplung, gari a-glass angtheng vangvung. Nangpaphukdak lahai ta dolo. Office vangpet amat nangchekompak ta dolo. Te so neli kereng neli abang ke ha Guwahati, Delhi pen advertisement ho lahai pensi chepareng bor-i kersa. Neli ke halaso pen ta leng iti tang pidun de. Lalo yo. Alam abang ke. Nangli pen penang alam alangli pen chingkilo, alangli rat asai keklem along ko-an kesung doma, ko-an kejoi doma, chiru meme ahut ta do, lapen ingdeng meme ahut ta do, ning karong meme ahut ta do. Penang alam ilitum aphan nangchethan lasi. Kevangjilang ove kimi atum sitame alangli rat asai keklembom akam along, non nelitum kachingkibom chethanbom alam jongsi nanglitum arjulong pamelo pon nanglitum ta ning rungji, koposonsi rat akam keklem along ning oi meme do sitame un nangne ma klembom nangji ma lahei alam ke itum penang chethanlo pusi, pini alangliphan neli la kachohang pen alangli vanglo lapen ke apor nangpi apor alangliphan kurang pajirlo lapen pini kachingki than abang ke ladaksi ington-ik onglo, kardom. Kardom.